Ta asina, di berdad ta special, door cu awe ta e official kick-off di e proyecto CTR21, cual ta para pa The Caribbean Teacher as a Researcher in the 21st Century. Esaki ta un proyecto eigenlijk cu ta un proyecto di investigacion, cu ta acapara eigenlijk diferente, of ta inclui e diferente instituto di enseñansa superior, cual ta IPA, Universidad di Aruba, Universidad di Corsou, Universidad di Sint Maarten. Anto nos a colabora eigenlijk riba e proyecto pa stimula docentenan cu ta den scol primario con nan por aplica nan mamisa nan pensamento investigativo of desaroya nan pensamento investigativo, cual nos ta yama na ingles inquiry mindset of na hulandes e onderzoekende houding. Anto esaki ta eigenlijk tin como meta pa nos ta wak cu e mundo ta continuamente desaroyando. Tin hopi informacion, anto hopi bia bo no sa kico ta bon of kico ta malo. Anto e docente di awendia lo mester tin e habilidad naturalmente pa por duna les den un forma efectivo na e generacion cu ta nobo. Anto pa cu esey ta hopi importante nan tin cu nan tin e onderzoekende houding aki. E habilidad pa bay busca informacion, pa wak si informacion ta veridico, pa por lesa, pa por comparti, pa por check, double check pa wak si e locual cu bo ta presentando ta di bon calidad si of no. Anto locual cu nos kier haci tambe cu tin un locual cu se yama un trickle down effect pa cu e muchanan mes, e muchanan na scol mes, cu nan mes tambe tin e mentalidad aki, e pensamento critico, pero no solamente critico, ta tambe cu nan tin cu tin e habilidad tambe pa bin cu solucionnan, nan mester por colabora. Tur esaki ta den locual cu nos ta yama e 21st century education. Ken tur tabata presente awe? No, ta asina cu nos tin e diferente representantenan di e consortium, cual ta Instituto Pedagogico Arubano, nos tin representantenan, e rector tambe di Universidad di Corsou, dus Dr. Moises da Costa Gomez, nos tin representantenan tambe di Universidad di Aruba y e diferente institutonan. Dus tur esakinan ta akinan, dus sea e ta e rector, Dr. Delanoy, Francis Delanoy, nos tin e director di estudionan inicial di IPA, cual ta Bertson Boekhout, nos tin Mieke de Droog tambe cu ta di Universidad di Aruba. Anto lastimamente e presidente di Universidad di Sint Maarten, Carmona Baez, Antonio Carmona Baez, no por ta presente, pero el a manda un mensahe via video. E research aki ta continuo, dus esaki ta prome biaha of esaki ta di cuanto biaha? No, e proyecto aki ta un proyecto cu ta dura 3 aña, anto esaki ta awe ta e kick-off di esaki. Anto p'esey nos a bini hunto, tin diferente representante di diferente islanan cu a bini hunto na IPA awe. Anto ya tin diferente fase. Nos ta prepara, nos ta duna un curso na e representantenan di diferente islanan, nan ta bira coach, nan ta bay back den nan scolnan na e diferente islanan, anto nan ta bay train e docentenan, anto e docentenan idea ta pa nan ehecuta e locual cu nan a train na scol mes, cu e muchanan na scol.